kralju, Matiji Lisičaru. Prozor Stjepanovog doma priča gotski san. Modri tamjan i aroma, puni sveti stan. Stanac kamen, hrabri Toma Erded Bakač ban, heroj sisačkoga sloma, sja ko onaj dan. U katedralu, kad su teške noći na Banu, grob zna neka žena doći, sa teškim križem cijele jedne nacije. A kip joj veli, majko audiant reges, regnum regno, non prescribit leges. I dok je srca, bit će i Kroacije.